الله الهداد حفظ الله بن علوي الحداد بالقادر بن أحمد السقاف سيد محمد المالكي سيد عباس المالكي فقيه المقدم محمد بن علي بعلو وأصوله وفروعه ثم إلى روحي الحبيب حسن بن هاشم الحبشي الحبيب عبد الرحمن بن زنبالي السلم الشاتري الحبيب علي المشهور الحبيب حسن بن محمد بن هود السقاف ثم إلى روحي الحبيب عبد الرحمن بن محمد المخضار وأصوله وفروعه ما إلى روحي رمقي حميد يا أحمد كشيري كي ياسين يا أحمد جفري باريح عبد الرحمن بصالح باسمندي باركت باقدي مسلاقة يا غفور سات صليك سنصي خسومان سبحان الزالين الزالين عاوية دنيا حمزنا عبد الرحمن يا أحمد كشيري وسمى إلى روحي وسلام وسمى إلى روحي كي نواوي عبد الجليل سيداكيري وسمى إلى ركي خميدي وصوله وفروعه ما إلى ركي آل مرتضى ووصوله وفروعه ومؤلف هذا الكتاب سيد عبد الوهاب الشعراني وإلى روح أبي أحمد الكف وإلى حضرة النبي محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Hadirin hadirat muslimin muslimat para jamaah ingkang minulya, alhamdulillah ngawiti niki majelis ngawali niki majelis para hadirin sareng-sareng ngaturaken kalimat alhamdulillah sebagai bentuk rasa syukur kula saha panjenengan sedaya dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala atas segala daripada kenikmatan-kenikmatan Allah Subhanahu wa taala. Segala sesuatu niku lek saged diawali dikawiti kelawan alhamdulillah. Kenging napa para hadirin krana ittiba dhateng Gusti Allah. Gusti Allah niku ngawiti Al-Qur'an kelawan kalimat alhamdulillah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan ibda'u bima bada Allahu bih. Awali daripada segala sesuatu itu sebagaimana Allah mengawali daripada Al-Qur'an. Diawali dengan bismillah, dilanjutkan dengan bacaan alhamdulillah. Kula sahabat panjenengan sedang ngonten para hadirin, sebagai bentuk rasa syukur ditakdir saged ngaji. Saged ditangekaken ing dalem dina niki ditakdir saged salat jamaah subuh lan ditakdir saged ngaji. Kita awali kalimat ini dengan majelis ini dengan kalimat alhamdulillah. Selama seseorang tersebut mengawali segala sesuatunya dengan kalimat alhamdulillah, mengawali daripada segala pemberian Allah, kenikmatan Allah diawali dengan ucapan alhamdulillah,
maka niscaya kenikmatan tersebut akan langgeng dumateng kula saha panjenengan sedaya. Akan terus dalam lelampahan kula saha panjenengan sedaya. Awit para hadirin, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan alhamdulillah qaidun nikmah. Kalimat alhamdulillah yang kita ucapkan itu adalah sebagai pengikat daripada nikmat Allah. Ditakdir sakit ngaji, alhamdulillah, insyaallah nikmat sakit hadir te pengajian niki terus sakit istiqamah. Ayat menika kula saha panjenengan sedaya pun sampai ketika menerima daripada nikmat saking Allah supih kelawan kalimat alhamdulillah, maka kenikmatan niku wau mboten lami bakal lepas saking kula saha panjenengan sedaya. Ndak bakal langgeng kenikmatan-kenikmatan niku wau menawi mboten diawali dengan alhamdulillah. Nah, mugi-mugi para hadirin kula saha panjenengan sedaya karen-karene umur niki selalu dipun paringi nikmat dening Allah Subhanahu wa taala, sihah wal afiyah, sehingga kula saha panjenengan saged ngerami-ngerami utawi ngisi karen-karene umur niki kelawan ibadah lan taat dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Hadirin para jamaah yang muliakan dengan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pengajian Sabtu injing niki saderenge maos fikih kita awali daripada membaca kitab Minahus Saniyah. Niki isine wasiate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng mantune ngene ku Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Niki diterangaken mbok bilih Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah ngendikan, da'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da'ani wis ngujak ing ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa khalautu mongko nyepi sapa ingsun ma'ahu sertane Kanjeng Nabi fi manzilihi ing dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pernah satu hari Rasulullah memanggil daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Jadi Kanjeng Nabi niki kali mantune akrab. Jarang para hadirin, kadang-kadang maratua mbek mantu niki wonten sifat sungkan. Sehingga kurang akrab. Lho Kanjeng Nabi niki mboten. Kali mantune sekalipun sebetulnya misah nang kiambe. Kanjeng Nabi kali Sayyidina Ali niku posisine tasih misanan. Diangsalaken Sayyidatina Fatimah. Tapi begitu akrab Rasulullah kalawan Sayyidina Ali. Sampai-sampai Kanjeng Nabi niku wau memberikan pesan-pesan. Terus Kanjeng Nabi Muhammad SAW faqala mongko ngucap Kanjeng Nabi li maring ingsun dari Sayyidina Ali. Ya Ali, he Ali, anta utawi sira minni saking ingsun bimanzilati Harun kelawan kedudukane sami kali Nabi Harun min Musa alaihissalam saking Nabi Musa alaihissalam. Engkau awakmu iki Sayyidina Ali ambek aku iku posisine kaya Nabi Harun ambek Nabi Musa. Nabi Harun iki asisten saking Nabi Musa alaihissalam. Memang Nabi Musa niku para hadirin ing dalam wicanten niku kirang jelas. Di dalam berbicara itu Nabi Musa alaihissalam itu kurang jelas. Napa nggih? Rada pilu. Napa para hadirin? Krana Sayyidina Nabi Musa niku nate dahar wowo bara api, pernah memakan daripada bara api. Ketika Nabi Musa alaihissalam dipucal dening tiang sepai, sebetulnya mboten bucal, cuman untuk menyelamatkan daripada Nabi Musa. Karena ada pengumuman saking Fir'aun bahwasanya jika ada bayi laki-laki harus dibunuh.
Setiap ada bayi laki-laki harus dibunuh. Napa keranten Fir'aun kepireng bakal lahir seorang laki-laki yang akan menjatuhkan kekuasaan Fir'aun. Terus Fir'aun itu kuweden para hadirin. Ketakutan itu Fir'aun sehingga setiap ada bayi yang lahir harus dibunuh. Ibu-ibu Nabi Musa khawatir putrane niku wau dipun pejahi dening tentara-tentara Fir'aun sehingga Nabi Musa niku wau disalap setunggal kotak di bucal dumateng sungai Nil kelawan harapan muga-muga wonten sing nemuaken lan wonten sing bimbing lan wonten sing ngrumat. Ternyata para hadirin kotak sing isi Nabi Musa niku melebet dumateng kerajaan Fir'aun. Melebet dumateng kerajaan Fir'aun kepanggil Siti Asia. Siti Asia niki rakyate Fir'aun cuman piyambake mboten nate dikumpuli kelawan Fir'aun. Dadi bojone Fir'aun tapi Siti Asia enggak pernah dikumpuli oleh sehingga sampai ada satu riwayat bahwasanya Siti Asia ini akan dikawin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti ada di surga. Nanti di surga besok dirapekaken kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking sucine niku wau Sayyidatina Asia. Ketika dipanggil Siti Asia, bayine niku Fir'aun. Sanjeng nang Fir'aun. Fir'aun, ya apa lek dirawat ae bayi iki? Bayi iki sing iso nglawan ambek wong lanang sing katene nglugurno awakmu iki mang. Iki bisa penyelamat daripada kerajaanmu. Karena iku ya apa le dirawat ae. Nabi Musa niki napa Fir'aun niki nemen sayangi kali Asia. Sehingga enggak bisa menolak dengan apapun yang menjadi permintaan itu Asia. Sampai dimong ketika dirawat oleh Siti Asia satu hari Fir'aun niku kepingin gendong. Digendong niku Nabi Musa sallallahu alaihi wasallam dening Fir'aun. Jadi Musa niku nate digendong Fir'aun para hadirin. Ketika digendong Fir'aun, Musa niku narik jenggote niku Fir'aun. Ditarik jenggote Fir'aun niku para hadirin. Kelaran niku Fir'aun kelawan anane dicabut utawi ditarik jenggote niku wau. Kajenge mboten kelarannya napa para hadirin. Wong Nabi Musa niku masih cilik kekuatannya sami kali 70 tiyang gede. Nggih mreteli jenggote Fir'aun ya. Lek dicabut di Nabi Musa alaihi wasallam. Krana kelaran niku Nabi Musa. Napa Fir'aun napa ngamuk niku Fir'aun. Kajenge dipejahi niki wau Nabi Musa alaihi wasallam. Ya Siti Asia, iki ngono duduk bayi biasa iki. Mungkin iki sing jarene wong lanang sing bakal nglugurno kerajaanku. Pateni ae. Dari Siti Asia Fir'aun. Arek cilik lah kok kon ladeni. Iki ngono arek cilik. Ndak ngerti. Karena iku jadi ladeni. Wis ngene wis, dari Siti Asia. Lek memang ditesai. Lek memang bayi iki bayi sing bakal nglugurno sampean, bakal lulus teko tes-tesane awak-awakan. Tapi lek memang bayi iki bayi biasa, nggak mungkin lulus teko ujiannya awak-awakan. Akhirnya dites napa? Diparingi roti kali wowo bara api. Lek sampai bayi iki mangan roti bara api ini gak dicekik mangan roti ini berarti bayi iki bener bayi sing bakal nglugurno awakmu Fir'aun. Krana iso mbedakno endi bara api ambek endi sing roti. Ketika dilampahi
Tes-tesan niku wau subhanallah. Nabi Musa niki kajenge njekik roti. Lek sampai njekik roti, mati pun Nabi Musa. Kajenge njekik roti, akhirnya malaikat Jibril alaihi wassalam tangane Nabi Musa niku wau ditampel diarahkan datang wowoh. Datang bara api. Sampai dicepeng niku wau bara api didahar dumateng Nabi Musa alaihi wassalam. Karena sebab itu sehingga Nabi Musa niku ing dalem wicanten kirang jelas. Sampai Nabi Musa niku ndonga wonten di doa wonten di Al-Qur'an niku Rabbish rahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Lepas daripada ikatan-ikatan yang ada di lisanku. Artinya di dalam berbicara kurang jelas itu minta kepada Allah supaya diperjelas. Yafqahu qauli, supaya mereka itu paham dengan ucapanku. Karena memang keadaan Nabi Musa seperti itu, sehingga Nabi Musa ngejak Nabi Harun di dalam berdakwah untuk mensyiarkan agama dipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten ba'dane Nabi Musa niku tasik wonten nabi, sehingga Harun diangkat dados nabi dening Allah Subhanahu wa taala. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan dateng Sayyidina Ali, "Ya Ali, awakmu iki kedudukane ambek aku koyok Musa ambek Harun. Cuman terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghaira annahu la nabiyya ba'di." Krana sakwusku iki wis gak ana nabi, sehingga awakmu gak iso diangkat jadi nabi. Cuman Kanjeng Nabi Muhammad SAW menghentikan, ana madinatul ilmi wa aliyu babuha. Aku iki kota ilmu, Ali iki lawangi ilmu. Sapa sing kate mlebu kota pasti liwat pintu daripada kota. Orang yang ingin mengambil ilmunya Rasulullah SAW melewati daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Isi saking wasiat kanjeng Nabi Muhammad, inni usika al yaum, inni setune ingsun he Ali usika wasiat nang sira al yauma indal dina iki biwasiatin kelawan siji wasiat. Memang sunnah memberikan wasiat, pesan-pesan itu memang seharusnya bagi kita para hadirin. Dumateng putra-putra kula saha panjenengan sedaya ketika kumpul ambek anak itu diberi pesan-pesan sehingga ada daripada hikmah pertemuan antara anak sama orang tua. Ketika makan bersama pun ngenak-ngenak no makan, menikmati daripada dahar tok. Tapi di situ diberi sela-sela daripada pesan-pesan yang sifatnya itu untuk memberikan motivasi kepada putra-putri kula saha panjenengan sedaya. Mungkin itu yang menjadi waktu yang tepat untuk memberikan nasihat kepada mereka atau wasiat kepada mereka. Tidak nunggu ketika kejadian sesuatu baru dinasehati, baru diwasiati, mboten, tapi di momen-momen ketika di situ sempat untuk kita beri nasihat. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasiat datang Sayyidina Ali. In anta hafidtaha, in anta lamun utawi sira he Ali hafidtaha, njogo sapa sira ha ing iki mang wasiat, ngreksa nglakoni ista hamidan, mongko awakmu bakal urip dalam keadaan terpuji, wa mutta syahidan, lan awakmu bakal mati dalam keadaan mati syahid, wa ba'atsakallah yaumal qiyamah, lan Allah bakal nangekno awakmu besok dina kiamat faqihan, dalam keadaan faham, aliman lan alim. Dijadikan daripada orang yang dikumpulkan dengan orang yang faqih, benar-benar faham di dalam ilmu agama, dan dia akan dijadikan orang yang alim jika memegangi daripada wasiat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebetulnya niki mboten namung dateng Sayyidina Ali. Disampaikan kados mekaten niki wau berarti wasiat niki nggih diijazahkan dumateng umat Kanjeng Nabi termasuk kula saha panjenengan sedaya. Ya Ali, ya Sayyidina Ali, niki isine man akalal halal
Teruskannya Nabi, siapa orang yang memakan daripada perkara yang halal, rezeki yang halal. Halal niku wau saged macam kali. Ada halal hukmi, ada halal aini. Halal hukmi ya napa? Cara di dalam mencari rezekinya halal. Sanes ansal rezeki niku saking togel. Sanes dugi rentenir, sanes dugi riba. Ketika kita mendapatkan daripada rezeki togel utawi riba, berarti niku halali rupa hukmi. Wonten halal niku wau apa haram hukmi. Wonten halal niku wau halal aini lan wonten haram aini. Halal aini barangi memang halal, mendo, sapi. Haram aini babi, batang, asu. Niki sedanten haram aini. Cuman kadang-kadang para hadirin wonten tiyang nolak. Dikei daran babi haram. Dikei daran batang haram. Tapi dikei duit korupsi purun. Lek korupsi halal. Lek babi haram. Nggih padha ae para hadirin. Lek babi niku haram aini barange, lek korupsi niki haram hukumi. Sinten tiyang ingkang selalu njaga saking sesuatu hal yang halal, dijogo rezeki ini ojo sampai awake niku wau beto rezeki sing haram. Dikekno bojone, dikekno anake. Sayyidatina Fatimah kali Sayyidina Ali niku para hadirin ketika manten anyar mantun qabiltu nikah wa tazwija bil mahril madkur mlebet kamar. Ketika masuk kamar, lek kula saha panjenengan sedaya biyen kan nanti manten anyar kabeh kecuali sing joko-joko dereng. Wonten jerone kamar niku romantis ora hadirin, Dik. Iki tangane sapa, Dik? Wis seru tangane bojone sik takon ae. Iki mripate sapa sing apik iki, Dik? Takon panjenengan lah tiyang jaler niku lek ana ngarepe bojone iso enggak paham, iso bongol ora hadirin. Lha niki mboten. Ketika bertemu dengan Sayyidatina Fatimah ternyata tangis-tangisan di dalam kamar tersebut. Kenapa? Sayyidina Ali tanya datang Siti Fatimah, Fatimah, awakmu kok gelem rabi ambek pemuda sing melarat kaya aku? Aku iki gak duwe donya. Isoku mek maca kitab. Mosok awakmu kate tak pangani kitab. Lah niki biasa kan ngonten kula sapa panjenengan sedaya. Lek nok mantu iso maca kitab, kate mangan kitab apa kok, Nduk? Delek iku sing profesor, doktor. Mangan duit. Kita mbak ndak waras mangan duit para hadirin. Lah niki kadang-kadang diremehaken ketika kita mendapatkan mantu tiyang sing napa jenengi pinter ing dalam urusan agama, kita abaikan. Yakin lek wonten sing njaluk putra panjenengan profesor doktor utawi DRS kali lari pondokan iso maca kitab tok, milih pundi panjenengan? Wis 80% yakin milih profesor doktor. 20% nih sing iso maca kitab. Padahal durung jamin lek sing apa sini alim niki, ustad niki yakin dijamin rezeki ini. Kenapa? Allah Subhanahu wa taala sendiri yang menjamin daripada orang yang perhatian urusan agama. Lho Kanjeng Nabi ngonten, padahal kata sahabat-sahabat sing suki. Tapi ternyata yang dipilih adalah orang yang pinter dalam urusan agama, Sayyidina Ali. Ketika ditanya, awakmu kok gelem ambek aku? Padahal aku ini pemuda melarat. Jawabannya Siti Fatimah ya napa? Sayyidina Ali, aku enggak kepingin delek pemuda sing sugih. Krono Sayyidina Ali, aku sik kuat, sik neriman
kelawan anane apa sing sampean wehi. Cuman aku enggak kuat in dalam ngerasakno geni nerakane Allah Subhanahu wa taala. Aku enggak kuat lek sampean niku mang nglebokno aku nang geni nerakane Allah. Karena iku Sayyidina Ali, ojo sampai awakmu mule nggawa rezeki haram. Luwih apik sampean mule gak usah nggawa rezeki katimbang sampean mule nggawa rezeki sing haram. Wonten tiyang estri kaya Sayyidina Fatimah Zahra kados mekaten. Yakin lek wonten wong wedok koyo ngenten sampean mboten bakal milih setunggal para hadirin. Nentengno nang pikir, nentengno nang ati mesisan 3 utawa 5. Nah, neriman bojoku. Berhubung semakin bojone jiat, kudu ono lho Dik, Mas. Ndak ono hati-hati kan. Turu njaba sampean. Lha niku Siti Fatimah Zahra saking wedine ing dalam urusan haram. Kalau memang orang tersebut udah menjaga daripada rezeki yang halal, sofa dinuh, dirasikannya Nabi, maka akan suci daripada agamanya. Mudah di dalam melakukan daripada ketaatan. Sholati gampang, maca Qur'ani gampang, teko majlisan gampang. Kenapa? Makanannya halal. Gerakan daripada tubuhnya selalu menjurus kepada sesuatu yang halal. Kalau memang orang tersebut makanannya halal. Ayat ini kok kanjeng Nabi ngendikan, kul ma syi'tah famislu ta'mal. Makan yang kamu kehendaki. Mangan halal monggo, haram sak karepe. Cuman hati-hati, famislu ta'mal, seperti makanan kamu akan berbuat. Kalau makan halal ya kamu akan berbuat sesuatu yang halal. Kalau haram maka perbuatan kamu akan haram. Karena itu kita ini bisa melakukan halal dan haram, itu yang menentukan kita apa yang kita makan. Kalau halal insya Allah gerakan kita halal. Kalau haram maka gerakan kita akan selalu menjurus kepada keharaman. Waraka qalbuh. Kalau udah hatinya itu, kenapa kalau makanannya itu halal, maka hatinya akan mudah menerima daripada nasihat. Ketika mendengar daripada ayat Al-Quran yang menjelaskan tentang akhirat, menjadi nasihat hatinya, sadar, takut. Ketika mendengar daripada hadis-hadis yang menjelaskan daripada nasihat-nasihat, dia akan terima daripada itu nasihat semuanya. Kenapa? Hatinya karena makanannya halal. Tapi kalau udah makanannya haram banget para hadirin. Ketika mendengar nasihat-nasihat akhirat, ismune iku pengajian nerangno ancaman akhirat tok. Kapan senengi ngaji? Ngaji mesti ngilingno mati tok. Kenapa? Makanannya haram. Sehingga sedikit pun enggak tertarik daripada kegiatan yang bagus. Yang terakhir, walam yakun lidakwati hijab. Walam yakun, dan tidak akan ada lidakwati untuk doanya daripada orang yang makan halal, hijabun penghalang. Artinya doanya pasti diijabahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagi mereka-mereka yang selalu menfilter daripada rezekinya, yaitu dengan rezeki yang halal. Awit menika para hadirin, monggo pesen nih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki hati-hati dipun lampahi. Jangan sampai saking sayangi ambek anak masih haram digawa muli. Saking sayangi ambek bojo masih haram digawa muli. Hakikatnya enggak sayang. Ketika kita membawa rezeki haram ke rumah kita, berarti itu adalah hakikatnya enggak sayang, tapi tego kula sapa panjenengan sedaya berarti besok ngobong anak sampean, bojo sampean wonten di geni nerakane Allah Subhanahu wa taala. Manabata minal haram fannaru aulabih, terasikannya Nabi. Daging-daging yang tumbuh daripada rezeki yang haram, maka api neraka patut sebagai tempatnya nanti di akhirat. Mungkin-mungkin diselamatkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma. Hadirin para jamaah yang muliakan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ngelanjutaken pengawasan kitab Taqriratus Sadidah, injang menika membahas tentang sunanut tayammum. Sunnah-sunnahnya daripada tayamum. Sebagaimana wudu,
ada sunnah-sunnah wudu. Bagaimana sholat? Ada sunnah-sunnahnya sholat. Sebagaimana mandi, ada sunnah-sunnahnya mandi. Begitu juga tayamum, ada beberapa sunnah-sunnahnya daripada tayamum. Kullu sunnatin min sunanil wudu. Ketentuan daripada sunnah-sunnahnya tayamum itu apa? Setiap sunnah daripada sunnah-sunnahnya wudu yumkinul ityanu biha fit tayamum, bisa dilaksanakan ketika melaksanakan daripada tayamum. Apa yang menjadi kesunahan wudu juga menjadi kesunahan tayamum. Fahiya illa taslis, kecuali membasuh 3 kali, nggak ada tayamum. Kula saha panjenengan sedaya kajengi ngusap wajah kelawan belduk 3 kali, nggih budek ora hadirin. Saleh wis budek marono ditambahi belduk ping 3 nggih tambah budek. Mboten nonton anjuran 3 kali untuk mengusap tayamum kada wajah atau tangan, nggak ada. Hanya satu kali. Kalau di wudu ada mengulangi daripada 3 kali. Wa tahlilul lihyah. Kalau dalam wudu ada kesunatan menyela-nyelai daripada jenggot. Kalau tayamum nggak ada, belduk sampean sela-sela nang jenggote sampean ngenten. Tambah nggak akhirnya kalau napa iki jenenge laba-laba ono iki kene kampean kabeh akhirnya. Nggak ada nggih. Napa kesunatan untuk tahlil. Wa yazidu fit tayammum khamsatan. Wa yazidu lan nambahi sapa para ulama fit tayammumi ing dalem tayamum khamsata sunanin ing 5 sunnah. Kalau di dalam tayamum ada tambahan 5 daripada kesunahan. Pertama napa? Tafrijul asabi. Ketika kita menaruh tangan ke atas debu, disunahkan tangannya untuk direnggangkan, pun dirapetaken. Sunnah direnggangkan, baru ditaruh di atas daripada itu debu. Yang kedua, takhfifut turab ba'da dzarb, menipiskan daripada debu setelah dia mengambil debu. Entah ini ku wonten di tembok, kirangan pun disiapakan wonten dibagi. Pokoknya setelah dia mengambil debu, sunnah untuk ditipiskan. Ya napa carane? Nggih digedrukaken para hadirin. Antarane tangan kali tangan. Sehingga enggak terlalu tebel debu yang akan kita buat untuk mengusap daripada wajah. Lawang Islam niki dinun nadhafah kok. Agama yang bersih. Karena itu mengajari daripada yang bersih, nggak mungkin mengajari kotor. Wah ini kumuh, masa tanah ditaruh dari wajah kumuh. Tidak semua yang kita taruh kita tipiskan, pokoknya wonten istilah belduk sing nempel ana di tangan cukup untuk digunakan untuk tayamum. Yang ketiga, alla yarfa'a yadahu 'anil udwi hatta yutimma mashahu. Yang ketiga, alla yarfa'a, hendaknya tidak mengangkat kedua tangannya atau tangannya 'anil udwi daripada anggota tayamum hatta yutimma mashahu, sehingga dia sempurna di dalam mengusap wajah atau mengusap tangan. Ketika panjenengan mengusap wajah, sebelum selesai Anda mengusap wajah jangan diangkat, makruh. Jadi pun diangkat langsung digosokaken ngenten. Kalau memang sudah merasa cukup baru diangkat. Sekait ngenten diangkat. Nah niki mboten asal sunnah. Sunnahnya jangan diangkat sampai panjenengan selesai di dalam mengusap itu wajah. Begitu juga tangan. Kait ndekek ngenten teng tangan, marang ngoten gak dilepas. Lah niki mboten asal sunnah. Jangan sampai dilepas dari anggota tayamum, lanjutkan terus sampai atas baru dilepas daripada tangannya. Ini juga dihukumi Ingkang nomor sekawan ngene ku wau, naz'ul khatami li awwali darbah. Melepas daripada cincin
di awal pengambilan daripada debu. Li'annahu la yajibu isalu turab ila matal khatim. Kenapa? Karena ketika diambilan yang pertama itu bukan untuk tangan, untuk wajah. Karena itu melepas cincinnya hukumnya sunnah. Ketika pengambilan pertama, pengambilan cincin, melepas cincin itu hukumnya sunnah. Kenapa? Karena memang bukan untuk tangan tapi untuk wajah. Tapi untuk yang kedua, setelah wajah ambil lagi kan, untuk kedua tangan. Yang kedua melepas daripada cincin itu hukumnya wajib. Kalau untuk pengambilan debu yang kedua, cincinnya wajib untuk dilepas. Kenapa? Karena Anda mengambil debu yang kedua itu fungsinya adalah untuk tangan. Kalau nggak Anda lepas, akhirnya nanti tangan Anda nggak terusap daripada itu debu, sehingga hukumnya beda dengan pengambilan yang pertama. Kalau pengambilan yang pertama itu hukumnya sunnah, melepaskan, pengambilan yang pertama melepas khotam itu ali-ali niku hukumnya sunnah, tapi untuk pengambilan kedua melepas daripada itu ali-ali hukumnya wajib. Nomor gangsal para hadirin, termasuk sunnah daripada tayamum, alla yamsahat turaba an a'dha'i tayamum hatta yafrugha minas shalah. Alla yamsaha yento orang ngusap sapa wong at-turab ing belduk-belduk an a'dha'i tayamum saking anggota tayamum. Jangan Anda lekas-lekas membersihkan debu yang ada di anggota tayamum Anda. Hatta yafrugha minas shalah, sehingga kita udah rampung daripada sholat. Tayamum, mantun tayamum, sholat. Boleh setelah sholat Anda usap cek ini bersih, monggo, mboten apa? Mboten napa-napa. Tapi sebelum sholat kajengi sampean andui koyok banyu mari wudu, diberseni debune kajengi sholat, makruh, gak dapat daripada sunnah. Karena debu tersebut para hadirin selama menempel ke jasad kita, ke wajah kita atau tangan kita, kemudian kita gunakan untuk beribadah, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Loh, kita ini perlu saksi para hadirin. Nanti di mahkamah pengadilan Allah itu nggak akan memvonis daripada satu hamba kecuali dengan beberapa saksi. Benar orang ini ahli ibadah. Mana saksinya kalau memang orang ini ahli ibadah? Itu semuanya akan ada saksi. Sampai-sampai lek kula sapa panjenengan sedaya salat. Jangan salat fardunya di satu tempat sama salat sunnahnya. Kalau sholat fardunya di sini, kemudian sholat sunnahnya pindah. Ba'dal maghrib pindah. Kemudian dilanjut surat awabin, pindah lagi. Pindah, sholat awabin sekawan rokaat, kali rokaat, pindah lagi 2 rokaat lagi. Kalau memang tambah sunat mutlak, terus pindah. Saged-saged dugi ngriki sampai tutup ngriko. Apa tujuannya? Semakin banyak tempat yang kita gunakan untuk ibadah, semakin banyak nanti yang bersaksi atas ibadah kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang boten tiyang. Wonten tiyang manggoni biasanya dicagak ngriku. Wonten tiyang ngenggoni, "Cak, aku wis istiqomah di kene, Cak. Aku fardu sunat kabeh di kene." Wah niki keliru. Aku wis istiqomah, bukan istiqomah itu. Istiqomah itu di dalam amal, bukan istiqomah di dalam tempat. Eman panjenengan, gak akhirnya kurang yang menyaksikan daripada ibadah kita. Kalau istiqomah sholat ba'diyah, istiqomah sholat awabin, istiqomah sholat mutlak, monggo saya, tapi tempat jangan istiqomah, sehingga banyak daripada saksi amal ibadah kita sekalian. Begitu juga debu yang menempel di anggota badan kita, itu semuanya setiap butir daripada debu akan bicara kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bahwasanya Anda adalah orang yang pernah tayamum, Anda adalah orang yang telah beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kok makruh untuk menghapus daripada debu yang ada di anggota
tayamum sebagaimana wudu sebelum selesai sholat dia dihapus apa diandui niku nggih hukum makruh. Niki para hadirin sunnah-sunnah daripada melaksanakan tayamum. Insyaallah di pengajian yang akan datang membahas tentang masalah jabirah. Napa jabirah niku? Jabirah niku perban. Bagaimana wudhunya orang yang tangannya disepalek? Bagaimana wudhunya orang yang kakinya diperban? Itu nanti dijelaskan di dalam ilmu fikih ngriki. Tentunya para hadirin ini pendapat daripada Imam Syafi'i. Kita nggak membahas daripada imam yang lain. Ada pendapat-pendapat imam yang lain karena kita ini mayoritas di daerah kita ini mengikuti Imam Syafi'i, maka kita ngikuti daripada Imam Syafi'i. Wudu'i tumut Imam Syafi'i, tayamumi tumut Imam Syafi'i. Begitu juga ketika kita ini memakai jabirah perban, ya kita ikut daripada aturan Imam Syafi'i. Jangan sampai tala'ub, mempermainkan daripada imam. Memang ikhtilaful ulama rahmat. Perbedaan daripada ulama pendapatnya ini kok beda-beda, itu merupakan rahmat bagi umat. Cuman bukan untuk mempermainkan daripada pendapat ulama, dicari daripada pendapat yang ringan-ringan tok. Wah, lek urusan wudu Imam Syafi'i rada berat, lek Imam Malik enteng, melu Imam Malik ae. Tapi membatalkan wudu'e kok entengan Imam Syafi'i, sehingga dia di dalam batalnya wudu ikut Imam Syafi'i. Niku jenenge mempermainkan daripada pendapat ulama. Nggak boleh para hadirin. Lek panjenengan duwe kartis akas nggih kudu melok bis. Sampean duwe kartis akas mlebu cipta dijejek sampean. Nggak boleh. Kalau memang kita ini ikut Imam Syafi'i, ya harus ikut Imam Syafi'i. Nggak boleh ikut imam-imam yang lain, kecuali nanti ketika ada darurat. Ketika ada darurat baru bagi kita boleh untuk pindah pendapat, pindah ulama. Mungkin para hadirin keterangan menikah mulai awal sampai temu ke akhir saged dados ilmu manfaat. Dan mugi-mugi ansal barokai nasihati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Nggih. Kirang langkungi kasari ing dalam omongan nyuwun agungipun pangapunten. Saderenge kula tutup wonten penyuwunan barokah Fatihah ingkang dihadiahaken damel almarhum Bapak Badar, lajeng almarhum Bapak Atim, lan almarhumah Ibu Solhah. Mugi-mugi kelawan Fatihah kula saha panjenengan sedaya almarhumin ingkang kesebut niku wau amal ibadah diterami dening Allah Subhanahu wa taala, lan kelepatan-kelepatannya asal pengapuranipun Allah Subhanahu wa taala, lan muga-muga doa-doa niku wau sumrambah dumateng keluarga kula saha panjenengan sedaya ingkang sampun tilar sebagai bentuk rasa birrul walidain kula saha panjenengan sedaya. Amin Allahumma Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. يا ربنا وأننا أسرفنا على لدى أسرفنا وتب علينا توبة تنزل كل خوبة واستر لنا عوراتي وآمن روآتي واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان
وكل ذي محبة أو جيرة أو سبا والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضل وجود منا لا باكتساب منا فضل وجود منا لا باكتساب منا في المصطفى رسولي نهضى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه أدى الحبي وآله وصحبه عند تدسسه والحمد لله في البدء والثناء بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم